Przyłóż się spokojnie, podejdź sobie, podejdź. I teraz przyłóż się spokojnie. Przepięknie. Tak? Kurde. Jeszcze raz. Musi być. Uważaj, żeby ci palców nie ten. No pewnie. Spokojnie. Nie za mocno. Lepiej lżej, ale prosto. Przepiękny chyba to będzie. Jest. Czekaj. Nie! Kurczę, prosto! To będzie, jest. Nie! Patrzymy ile? Brawo. Idziemy. Ile ma? 30 punktów. Dobra, sam. 30 punktów. Pomału.